This is the first innovation of its kind. This pan can Good morning. Hallelujah. Good morning, America. Hallelujah. Eṃṃanḷọk. Ekwe, jutak ilo ad riiti naan kein an Anij. Jej pād ia kiiō? Aiseia 40. Ro im rej tuning in, Aiseia 40 jebta. Ekwe, jouj naaj wōnṃaanḷọk wōt rūkaki im bōk ṃaik in im lead kōj ilo ad riit naan kein an Anij. Aiseia 40, ñe eṃōj aṃ lo jen riit. Anij eo ad ej ba, koṃwin kaenōṃṃan armej ro do, koṃwin kaenōṃṃan er, koṃwin kaperanḷọk ri-Jerusalem, kōnnaanōk er ke ejeṃḷọk iien aer eñtaan, im kiiō eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Ear kaje er ekkar ñan jerọwiwi ko otemjej aer. Juon ainikien ej laṃōj im ba, koṃwin kōpooj juon iaḷ ilo āne jeṃaden ñan Irooj. Koṃwin erāke iaḷ eo ilo āne jeṃaden ñan Anij eo ad. Koṃwin kōṃṃan bwe koṃlaḷ ko otemjej im toḷ ko otemjej ren erāk im pikier wōt juon. Toḷ jiddik ko renaaj majaaj im ijoko enana pikier renaaj metaltōl. Innām aiboojoj an Irooj enaaj alikkar im armej otemjej renaaj loe. Irooj make ej kalliṃur bwe enaaj āindein. Juon ainikien ej laṃōj im ba, kwōn kwaḷọk ennaan in. Iar kajjitōk im ba, ewi ennaan en kwaḷọk? Kwōn kwaḷọk ke armej otemjej rej āinwōt wūjooj, ejjab to aer pād āinwōt wūt ko rauia. Wūjooj ko rej aemedḷọk im wūt ko rej mājkunḷọk. Ñe Irooj ej kōtḷọk bwe kōto en poki, im armej ren jab kajoorḷọk jān wūjooj ko. Aet, wūjooj ko rej aemedḷọk im wūt ko rej mājkunḷọk. Ak naan ko an Anij eo ad rej pād ñan indeeo. Jerusalem, kwōn wanlōñḷọk ioon juon toḷ eutiej, im kwōn kwaḷọk kōn ennaan eo eṃṃan. Zaion, kwōn laṃōj kōn juon ainikien eḷap, im kwōn kwaḷọk kōn ennaan eo eṃṃan. Kwōn kaalikkar im kwaḷọk im jab lōḷñọñ. Kwōn kōnnaanōk jikin kweilọk ko ilo Juda, bwe aer Anij ej itok. Irooj Anij ej itok bwe en Irooj kōn an kajoor, im ej āñintok armej ro ear lọmọọren er. Ej kōjparok bwijin jiip ko āinwōt juon jabōt. Enaaj aini jiip ko reddik ippān doon, im jipillōb er kōn pein, im enaaj kōjparok an tōl ro jineer. Ewōr ke emaroñ joñe aolepen dānnin lọjet kōn an itōk kōn pein, ak jatōñe lañ kōn pein? Ewōr ke emaroñ kōnnaanōk aolepen bwidejin laḷ ilo juon kab, ak pukot eddoin toḷ ko im baat ko kōn juon kein pound? Ewōr ke emaroñ jiroñ Irooj kōn ta ko en kōṃṃani? Wōn emaroñ katakin ak kapilōke? Wōn eo Anij ej bōk naan in kapilōk jāne, bwe en maroñ in meḷeḷe im jeḷā ta eo en kōṃṃane? Aelōñ ko rej āinwōt men waan iṃaan mejān Irooj, āindein enañin āir wōt juon jān bwilōñlōñin dān, im eddoin aelōñ ko rettoḷọk wōt buñalñal. Menin mour ko otemjej ilo bukwōn wōjke ko ilo Lebanon rejabwe ñan kōṃṃan juon menin katok ñan Anij eo ad. Im wōjke ko ie reiiet ñan anōk-kōn kijeek eo. Aelōñ ko rej men waan iṃaan mejān. Wōn eo jemaroñ keidi Anij ippān? Ewi ein ad maroñ kōmeḷeḷeiki wāween? Ejjab āinwōt juon ekjab eo armej rej eiki, im ri-jerbal in aen rej ṇa kilin kōn gold, ak kajutake ioon men eo ḷoñtan kōṃṃan jān silver. Armej eo ejjeḷọk an silver im gold ej kāālōt juon aḷaḷ eo ejāmin kōt, im ej pukot juon kaṃto eo ekapeel bwe en āik jān aḷaḷ eo juon ekjab eo eban okjak. Ta koṃij jab jeḷā ke? Ak ta raar jab kōnnaanōk koṃ ilo iien ko etto ke? Ta koṃij jañin roñ kōn wāween an laḷ in kar ejaak ke? Laḷ in ej kōṃṃani eo ej jijet ioon tūroon eo an, eo ej pād ilōñin mejatoto eo ej kapoole laḷ in. Im armej ro ioon laḷ reddik āinwōt ḷọñ ko ilo an lale er. Ej eḷḷọk lañ āinwōt juon katin, āinwōt juon eṃnuknuk ñan an armej jokwe ie. Ej kōttāik irooj ro rekajoor im kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ānbwinbwinier. Er rej āinwōt ine ko reddik ko rej kab eddek okōreir. Ñe Irooj enaaj jilkintok juon kōto, innām renaaj aemedḷọk im peḷḷọk āinwōt wūjooj ko reṃōra. Wōn eo jemaroñ in keidi Anij ekwōjarjar ippān? Ebar wōr āinwōt e ke? Koṃwin reilōñḷọk ñan lañ. Wōn eo ear kōṃanṃan iju ko koṃij loi? E eo ej tōl, ejeḷā wōr er im etan kajjojo iaer. Kajoor an ekanooj in ḷap joñan. Ejāmin wōr iaer ejako. Israel, etke kwōj abṇōṇō im ba bwe Irooj ejaje kōn inepata ko aṃ, im ejjab tūriaṃo kōn aṃ jab bōk ekajet jiṃwe? Ta kwōjjab jeḷā ke? Ak ta kwōjañin roñ ke? Irooj Anij indeeo ear kōṃanṃan men otemjej i laḷ. Ejjab ṃōk im ejjab ebbeer. Ejjeḷọk juon emeḷeḷe ḷōmṇak ko an. Ej kajoor ro reṃōjṇọ im reṃōk. Aet ro reddik reṃōjṇọḷọk. Likao ro remaroñ buñ kōn aer ṃōk. Ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er. Renaaj bōk kajoor ekāāl. Renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt ikōḷ, ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Hallelujah. Renaaj ettōr im jab ṃōk, etetal. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, koṃṃool. Koṃṃool, ewōr unin bwe kōmin kwaḷọk am aiboojoj. Ewōr unin bwe kōmin kile eok āinwōt juon am Anij. Juon Kiiñ, juon Anij eo ejjeḷọk anij ejjeḷọkin. Anij eo ej pād ippem, Anij eo ej oṇaake kōm. Anij eo ej lọmọọren kōm jān eo enana. Kwōj jipañ kōm, kwōj oṇaake kōm ilo men otemjej. Kwaar pād ippem ilo jọteen eo jeṃḷọk. Irooj, ewōr juon raan ekāāl. Ewōr juon raan ekāāl kōmij bar itok bwe kōmin bar jerbal ilowaan, ṃakūtkūt ilowaan, mour ilowaan. Im jibboñōn in ej juon men in utiej ñan kōm ñan itok iṃaan mejaṃ im kwaḷọk am utiej, kwaḷọk am aiboojoj, kwaḷọk ke kwōj Anij, kwaḷọk ke kwōj Irooj, Kiiñ im kiiñ im Irooj im irooj. O, kōmij kautiej eok, kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok Irooj, kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok Irooj, kōmij kautiej eok. Aiboojoj ñan etaṃ ilo utiej tata. O, kautiej Irooj, kautiej, kautiej. O, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok. O, kōmij kaṃṃoolol eok, kaṃṃoolol eok. Kōm kōṇaan nōbar eok āinwōt juon am Anij eo ej Anij in men otemjej. O, ij lelōñ waj ainikien nōbar etaṃ. Ij kotak ñan eok raan otemjej. Come on, kajjujaḷḷọk peiṃ ñan north. Rikaki Lou enaaj bōk mic in im tōl kōj ilo ad jar kōn north, south, east and west. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, kajjujaḷḷọk peiṃ, kōmij jar im kōrōḷọk jar kōn ṃadṃōd in ilo north, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn armej, Irooj Jisōs, kwōnaaj kōrōḷọk er, armej rein im rej lokjak ilo mour ta kein im rej go through, Irooj Jisōs, ilo etaṃ kwōnaaj kōrōḷọk er. Ña ij jar im ij claim i armej rein ilo north, kwōnaaj kōṃṃan bwe Jisōs renaaj belong to KC. Kōmij jar kōn ta kein rej go through. O stronghold kein, Irooj Jisōs, ij jar kōn breakthrough bwe Irooj kwōnaaj kōrōḷọk, kōrōḷọk armej rein jān north. South, kōmij kajjitōkḷọk peiṃ ñan south im claim i south, Irooj Jisōs. Ilo etaṃ kwōnaaj kōrōḷọk armej rein, rein im rej pād kōn imminene, rein im rej bōk dān in kadek kein, rein rej bōk jikka kein, Irooj Jisōs, rein im rej bōk uno kein rekajoor, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōnaaj kōnono būrueir, kwōnaaj kōrōḷọk er, kōṃṃan bwe ren itok ñan lọmọọr, Irooj Jisōs. Eḷaññe kwaar kōjerbal kōm, Irooj, kwōnaaj barāinwōt bōktok er im kōjerbal er, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn jiroñ im likao rein. Ña ij jar kōn youth rein, rein im rej kōṃṃani crime kein, Irooj Jisōs. Rūtto rein, Irooj Jisōs, ña ij jar kōn eṃṃaan, ña ij jar kōn kōrā rein, rein im rej ṃad kōn mour in, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōrōḷọk er, kwōnaaj bōktok er, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj renaaj itok ñan Kings, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim i south in wōt ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. East in wōt, kōmij kajjujaḷḷọk peiṃ ñan east im tōmak kōn east bwe Irooj kwōnaaj kōrōḷọk armej rein jān east, kwōnaaj kōrōḷọk ri-Ṃajeḷ rein, kwōnaaj kōrōḷọk ri-Kilmej rein, kwōnaaj kōrōḷọk ri-Mexico rein, kajjojo group in armej, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōrōḷọk er, kwōnaaj bōktok er, kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj Jisōs ren belong to KC, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim i, kōmij claim i ilo rainin bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo east. Come on, kajjujaḷḷọk peiṃ ñan west, Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj west in wōt, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe west im armej rein ilo west, Irooj Jisōs, renaaj itok ñan lọmọọr. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj rein im rej kōṃṃani gamble kein im rein rej luuji mour kein aer, Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj ren itok ñan lọmọọr. Ña ij jar im ij claim i west in wōt, Irooj Jisōs. Armej rein, ri-Ṃajeḷ rein, Irooj Jisōs, rein im rej jebwābwe ilo mour, Irooj kwōnaaj kōnono būrueir im kwōnaaj kōrōḷọk er im kwōnaaj bōktok er. Kōmij jar im kōmij claim i ilo etaṃ Jisōs ekajoor. Hallelujah. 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 Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ ko. 2 jebta im 1 eoon. Ke ej jejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin, im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, boñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Eoon 4 ej ba, er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Hallelujah. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Ro im rej deḷọñ ilo service ko ilo Kings, renaaj eñjake, renaaj eñjake kajoor eo an Anij. Rikaki Temin, bōk ṃaik in im tōl kōj ilo ad jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōmij lewōj kōm Anij, kōṃṃan bwe Come on, lelōñḷọk ainikieṃ ijo kwōj pād ie. Kōm Anij, kōṃṃan bwe kōmin jeḷā wōn eo kōmij kabuñ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kabuñ ñan kwe Anij. Anij, ilo aṃ kōnono ñan kōm ilo bok in Jon 4 kab 24 Anij, bwe Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e Anij ren kabuñ ilo jetōb Irooj. Anij, kōmij kōṇaan bwe kōmin āinwōt ro im raar obrak Anij ilo pool eo Anij. Ña ij jar Irooj Anij, kajjojo aolepen raan kein Anij im kōmij kobatok Anij iṃaan mejaṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin itok im wūjlepewaj kōm Irooj, kōṃṃan bwe kōmin kōttāik kōm Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe kōmin kōṇaan bwe kwōn kobrak kōm Irooj ṃokta jān am rọọl ñan kapijuknen. Anij, lewōj iien kein am Anij im eṃōj aṃ kōjenolọki ilo iien kabuñ kein Irooj. Ña ij claim i kajjojo aolepen ministry kein kajjojo Anij, ilo aer itok im kabuñ ñan kwe Anij. Ña ij jar Anij bwe ro im ren kobatok ilo iien kabuñ kein an kajjojo ministry Anij, ña ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Anij bwe en jiṃōk er im kōṃṃan oktak ilo mour kein aer Anij. Lewōj, Lewōj Jabōt Anij ilo service kein kajjojo, ilo jibboñ, ilo jota Irooj, family kein Anij, kōṃṃan bwe family kein Anij ren ṃōk kōn ta kein im rej kōṃṃani ilo mour in Irooj, kōṃṃan bwe ren jino aer wūjlepewaj mour kein aer Irooj. Ña ij jar kōn eṃṃakūt eo an Jetōb Kwōjarjar Irooj ilo Wednesday Holy Ghost night Irooj Jisōs. Anij ilo iien kein kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kōṃṃan bwe kōmin obrak kake Irooj, kōṃṃan bwe kōmin kabuñ ñan kwe, kwe juon Anij eo, Anij eo eḷap, Anij eo ej kōṃṃan men in bwilōñ Irooj. Ña ij jar Irooj kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, kōṃṃan bwe kōmin obrak aolep iien am kabuñ Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn jar kōn personal finance eo aṃ. Jar kōn men in aikuj ko aṃ. Jar bwe Irooj en kōjeraaṃṃan. Jen jar kōn economy in bwe Irooj en jipañ, en kōpeḷḷọk jikin jerbal ñan ro im rej kappok jerbal. Amen. Amen. Letok jerbal ko reṃṃan ilo ad kappok jerbal. Jen jar kōn barāinwōt eklejia kein ad, jen jar kōn Maui, 3.5 million bwe en deḷọñtok ilo kajjojo allōñ. Jen jar kōn Dallas, finance eo an Dallas, im barāinwōt finance eo an aolepen eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Jen kotak Springdale kōn 30,000 aolep allōñ, 20,000 aolep allōñ ilo Enid, im 30,000 bwe en deḷọñtok ñan kadiwōjḷọk rikaki ro ilo aolep allōñ. Jen jar āinwōt an Irooj kwaḷọk ijin. Matu 6 jebta im 11 ej ba ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4 ej ba, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ. Ewōr jet ej pojak en receive ṃōñā jān lañ. Amen. Come on, ewōr jet ej pojak en receive ṃōñā jān lañ. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar. Rikaki Pete, wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo ad jar kōn finance in. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. O, kwōj ba bwe kōm ri jeraaṃṃan. Kwōj ba bwe kwōban likūt kōm ata jinem ijen. Kwōj ba kwōj kake ñan kōm kijem rainin im iien otemjej. Ilo jibboñōn rainin kōmij itok im jar kōn finance kein an kajjojo baaṃle Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōnaaj jipañ kōm, kōm ro rej kappok jikin jerbal, kwōnaaj kōpeḷḷọk jikin jerbal ñan er. Kōmij jar kōn economy in Irooj Jisōs an laḷ in Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe enaaj jino peḷḷọk jikin jerbal ñan ro me rej kappok jikin jerbal. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en pidodo aer lo jerbal ko reṃṃan, jerbal ko eḷap oṇaer Irooj Jisōs im eṃṃan ñan er Irooj. Kōmij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, kōmij jar bwe kwōnaaj jipañ kajjojo kōn finance kein aer, finance breakthrough, kwōnaaj jipañ er bwe ilo allōñ in enaaj bwe ñan er ñan aer kōḷḷāiki bill kein an allōñ in Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn finance kein aer, increase ilo finance. Letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo kōm bwe kōmin jeḷā ta ko kōmij aikuj in kōṃṃani bwe ren kōḷḷāiki ṃoktata Irooj Jisōs, bwe en maroñ in dedeḷọk im en bwe ñan kōm Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn jouj im letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ ñan kōjparok stewardship ñan ṃani kein me kwōj letok ñan kōm. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo allōñ kein ilo holiday in Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe en bwe ñan baaṃle ko kajjojo. Kōṃṃan bwe enaaj bwe ñan er ilo aer kōṃṃane ta eo rej kōṃṃane ilo holiday in ñan baaṃle kein an ajri rein nejier, jibwier. Kōṃṃan bwe en bwe aolepen aikuj kein an juon baaṃle. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jar im lewōj finance kein an eklejia kein. Kōmij jar kōn 30,000 ilo taxes Irooj, urban taxes Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 3.5 million ilo Maui, ilo kajjojo allōñ Irooj Jisōs, barāinwōt ilo Springdale, 30,000 ilo kajjojo allōñ, 20,000 ilo Enid ilo kajjojo allōñ Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn aolep kajjojo extension kein ilo peḷaakin laḷ in an Kings. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en increase leḷọk ko aṃ. Armej renaaj pokake ilo aer mālejjoñ eok Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn business kein an kajjojo businessman and businesswoman ilo Kings. Bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en prosper Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en lōñ aer client, en lōñ aer customer. Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe finance ko aer ren increase, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn aolep kajjojo business kein me rej support e jerbal in aṃ, Irooj Jisōs. Kwōnaaj jipañ er, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en ḷapḷọk an deḷọñtok ilo business ko aer, Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, aolepen bill kein an kajjojo extension kein ilo mortgage, ilo rent, ilo electric, im aolepen kajjojo bill kein kwōnaaj kake, im kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep allōñ en bwe im lōñ bwein, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn vision in. Rikaki Julie, wōnṃaanḷọk im bōk mic in im tōl kōj ilo ad jar. Aolep ren ba 12 120. 530. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn nōṃba kein 12 120. O Jisōs, ilo am kalimjeke juon nōṃba eo eḷap, ak ilo kwe ejjeḷọk wōt ñan jidik, Jisōs. O kōmij jar ajewōj nōṃba kein, ajewōj vision in 12 120, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Doctor Marocco, Pastor Colleen, ilo aṃ kar letok juon vision eo me ej vision in iọkwe ilo an kar kōṇaan tōpar ijekein otemjej. Ña ij ajewōj im claim e ijekein me ejjeḷọk king je, bwe king epojak in tōpar ijekein. Kōmij claim city, kōmij claim nation, kōmij claim country, continent. Anij, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij tōmak bwe king je epojak in tōpar ijekein. Ijekein me rej tariṇaeik doon im rej abwilōñlōñ doon, ejjeḷọk aer tōmak ilo kwe Anij. Ij jar bwe king epojak in tōpar. Naan eo aṃ enaaj tōpar ijekein otemjej. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj raise up elōñ ri ro im renaaj ba yes ñan jerbal in aṃ ilo field eo ak ejjeḷọk ri jerbal ie. Jisōs, kōmij claim elōñḷọk rikaki, elōñḷọk ri jerbal ro renaaj itok ilọk ñan ijekein otemjej kwōj kōṇaan bwe ren tōpar, Irooj Anij. Koṃṃool kōn 120,000 armej ro renaaj itok im renaaj iwōj ñan aelōñ eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol, kōmij nōbar, koṃṃool kōn 530. Irooj Anij, vision in kwaar letok ioon rikaki rein jinōm im jemām. Koṃṃool kōn Pastor Dodson, koṃṃool kōn Pastor Bede ilo aerro letok im ilo aṃ kar leḷọk vision in ioerro. Kōmij tōmak bwe vision in epojak in fulfill ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs kōmij claim armej ro nukuṃ, armej ro ṃōttaṃ, jeraṃ, youth kab young adult ro renaaj itok ñan lọmọọr. Koṃṃool, kōmij tōmak bwe kwōpojak in raise up elōñḷọk rikaki ro renaaj itok ñan jerbal in, ro renaaj ba aet im ettōr ilo jerbal in, Irooj. O Jisōs, koṃṃool, kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok ilo vision in kwaar letok ioom. Ilo etan Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar kōn aolepen, jen jar kōn rikaki rein jined im jemed, Doctor Marocco im Pastor Colleen, family in an. Jenaaj kotak Pastor Starch im Pastor Shannon, Pastor John im Pastor Jamie Warner, Doctor Janelle, ajri rein jibwier. Team in ilo Dallas, jen kotak team in ilo Dallas, staff in an Doctor Marocco. Jar bwe Dallas en juon jikin eo enaaj hub ilo an naaj aolep language group pād ijin, kajjojo different nationality ko im renaaj kobatok. Barāinwōt kotak kōmro im ajri rein nejimro, jibwimro. Jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe Irooj en kwaḷọk an aibooj. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej ba ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe en lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. Kōrā in rikaki Emil, itok im bōk ṃaik in im tōl kōj. Jen jar. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok Irooj Anij ḷapḷap ilo am itok bwe kōmin kotak rein Irooj Anij kwaar likūt ilo būrueir ilo aer kar kōṃṃan bwe Anij kōmin tōpar. Ijekein kōmij tōpar ie Anij, kōmij jar im lewōj Doctor Marocco, kōmij lewōj Pastor Colleen, Anij ijin im erro ej pād ie, kōmij kajoor eo eo enaaj itok ioer Anij, kōmij jar kōn jabdewōt ta ko erro naaj kōṃṃan ilo rainin Anij. bwe kwe eo kwōnaaj kakajoor, kwōnaaj kōj tōl erro ilo rainin. Kōmij jar Irooj Anij ilo aolepen ṃakūtkūt kein aerro, ilo aerro diwōj deḷọñ ilo appointment kein aerro. Anij, kwe eo kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioerro, jipañ er Irooj ilo jabdewōt ta ko Anij erro ej go through ie Anij. Lewōj Pastor Josh Irooj Anij, karejeran ilo aer lead aolepen eklejia in Anij, ilo aer pād ilo step in rej pād ie Anij. Kōmij jar bwe kajoor eo aṃ Anij enaaj continue buñ ioer. Kōṃṃan bwe Anij en kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe erro en pād wōt ilo ijin erro ej pād ie ilo aer tōl kōm Anij. Kōmij jar im lewōj ajri rein nejierro ilo aer jutak likier Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij ren loe Anij kajoor eo aṃ Anij. Kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ. Jabdewōt ijoko ilo aer travel Anij, kwōnaaj kōjparok iaḷ kein aer, kakajoor er ilo rainin. Jabdewōt ta ko renaaj kōṃṃani ilo rainin, kōmij jar bwe jeraaṃṃan eo aṃ enaaj itok ioer. Anij, kōmij jar im lewōj Doctor Janelle Anij, ilo an pād ijin ej pād ie Anij, kōmij jar kōn kajoor eo aṃ, kōmij jar kōn tōl eo aṃ Anij, ilo an pād ijin ej pād ie. Anij, kōmij jar kōn jabdewōt ta ko me rej jab jān kwe Anij, kwōnaaj kōttoḷọk ijeṇe Anij. Jipañ e ilo aolepen kōttōpar kein an pād ippān Irooj ilo rainin im kōjeraaṃṃan e. Anij, ña ij jar im lewōj Pastor John im Pastor Jamie Anij, family in an Irooj, ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Ña ij jar bwe jabdewōt ijoko renaaj ilọk ie ḷọk, jeraaṃṃan eo aṃ enaaj follow er Anij. Jar kōn kajoor eo aṃ, jar kōn breakthrough, jar kōn men ko Anij me devil ear pojak in kōṃṃani ioon family in bwe kwōnaaj cancel e ilo etaṃ Jisōs ej pād ippāer ilo rainin. Anij, ña ij jar im lewōj staff in an Doctor Marako ilo aer pād ilo Dallas Anij. Kōṃṃan bwe ta ko ilo aer kōṃṃani Irooj Anij ilo kajjojo raan, kwe eo kwōnaaj leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Anij. Pād ippāer im jipañ e Anij. Ilo an naaj juon jikin eo me enaaj lōñ aelōñ ko im elōñ kajin ko renaaj ilọk ñan e, renaaj reitok im loe Anij. Enaaj juon spot eo Anij enaaj kañōltok elōñ armej. Anij, kōmij jar im lewōj ijin Irooj Anij bwe kwōnaaj pād ippāer im tōl er Irooj Anij. En ankilaaṃ men otemjej ilo am kūr ñan eok Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj Pastor Dan im Pastor Pete Anij, ilo aer tōl kōm im lead kōm ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ Anij. Jipañ erro Anij ilo kōttōpar kein aerro. Kwōj lo aolep plan, kwōj lo aolep kōttōpar. Anij, ettoto ke kwaar lo men otemjej ilo erro. Im kōmij jar im kōmij kotak Irooj Anij bwe ilo an naaj bōk Anij, kwōnaaj kōjeraaṃṃan, kwōnaaj kōṃṃan bwe elōñ ri-Ṃajeḷ ro renaaj tōpar er Anij ilo aṃ naaj tōlḷọk er Anij bwe ren lo ke Anij kwōj kōjerbal erro. Letok kajoor ioerro Anij. Ña ij jar Irooj Anij kōn kōjparok eo aṃ ilo aerro etal aolep ijoko otemjej ilo aer etal. Anij, kwōnaaj follow er kōn favor eo aṃ. Ña ij jar im lewōj ajri rein nejierro, ro im rej pād ilo jikin jerbal im ro me rettoḷọk. Anij, kwōnaaj pād ippāer, kwōnaaj tōl er, kwōnaaj kōjparok er Anij im wōrwōr e marriage kein aer. Ajri rein jipier ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ. Anij, kwōnaaj wōrwōr er, pād ippāer im jipañ er Irooj Anij. Kōttoḷọk jerbal ko an nana eo Anij. Kōmij jar bwe peiṃ enaaj kalbubuuk er jān aolep men in jorrāān. Staff in aerro Anij, rein im rej jutak likier Anij, kwōnaaj pād ippāer, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er Anij. Āindein kōmij jar Irooj Anij kōn men otemjej ko me Anij kwōnaaj pojak in kōjeraaṃṃan er. Anij, ilo etaṃ Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool wōt, amen and amen. Hallelujah. Wōnṃaantak ñan jen ṃaan. Jouj jen jibwe ippān doon ilo ad jar. Naan ṃōk kwōn jar kōn armej eṇ ituruṃ. Men in aikuj eo an. Hallelujah. Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar kōn armej in tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Koṃṃool kōn jouj im oṇaak eo aṃ. Koṃṃool kōn jouj im oṇaak eo aṃ. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab. Koṃṃool kōn ke kwōj kwaḷọk aṃ aiboojoj. jar kōn men in aikuj in an armej in tu anmein kab tu anbwijmaroñ. Barāinwōt rein im rej tuning in, ña ij jar bwe kwōn kake ñan er. Ij lewōj aolep rein im rej pād ilo aer nañinmej kemour er. Ña ij jar kōn family in an Jack. Ña ij kotak kōrā in tikōn in im ajri rein nejierro. Ij lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Aolep family ko im rej pād ilo aer nañinmej. Ij jar im ij kaṃṃoolol eok. Ña ij jar bwe kwōn complete kemour en itok ioon. Complete kemour ioon rikaki Arwan, Irooj. Im kōmij lewōj member rein aṃ im rej pād ilo nañinmej. Ro im rej luuji, ro im repaak er ilo nukwi ko aer, ij jar bwe kwōn kaenōṃṃan er. Ij kaṃṃoolol eok, ij lewōj kōrā in rikaki Loen bwe Irooj kwōn uñūr e jān eoon bōran ñan lọpiden ṇe. O Irooj, koṃṃool kōn jouj in aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab, Irooj. Koṃṃool kōn ke kwōj oṇaake kōm. Kiiō ij jar bwe kwōn pād ippem ilo rainin. Kōṃṃan bwe kōmin ettōr im jeṃṃak. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin kōkōṃanṃan ankilaam ilo rainin. Kwōn kōnono ilo kōm ñan letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Ñan kōṃṃan kāālōt ilo men otemjej, Irooj. Kōṃṃan bwe Irooj ilo am naaj kōṃṃani jerbal ko am kwōnaaj jipañ kōm. Irooj, kake ñan kōm, letok ñan kōm kijem rainin. Pād ippem im oṇaake kōm, ajri rein nejim ilo aer ilọk ñan jikin jerbal im jikin jikuuḷ. Oror er Irooj jān men in kọkkure otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij kotak leddik in jibwi ilowaan jorrāān pein, Irooj. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kemouri pein, Irooj. Kōṃṃan bwe en mour, Irooj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj aolepen rikaki rein jinemem jemem rej juraake jerbal in aṃ, Irooj. Lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn aolepen rikaki rein ilo Kings Marshallese. Ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer im kōjparok family kein aer. Kōjparok er ilo aer kake, ilo aer leḷọk ñan er aikuj ko aer, Irooj. Kotak aolepen rikaki ro an kajjojo denomination, Irooj. Ilo Enid in barāinwōt ij lewōj aolepen rikaki rein im rej pād ilo local, kajjojo local church kein ilo community in. Kōmij kotak er ilo jibboñōn in, lewōj family kein aer, Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolepen ritōl ro an kajjojo community ko an ri-Ṃajeḷ. Kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn situation in ear waḷọk ilo Salina. Koṃṃool kōn ke koṃij aṃ jepād kōm jān ta in ej bōk jikin. Aet Irooj, koṃṃool, elōñ ro im rej jab meḷeḷe kōn kōm, Irooj. Im kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol, kōmij lewōj ñan eok utiej im aiboojoj. Lewōj utiej im, come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. O, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn aṃ kar bōktok kōm ñan jikin. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab, kwōj kake ñan kōm, kwōj pād ippem, kwōj lọmọọren ro im ear pen būrueir im raar jab kaṃōṇōṇō eok ilo elōñ iiō ko remootḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij lewōj family kein im rej jerbal ilo rainin. Irooj, kōmij lewōj er bwe kwōn pād ippāer im kōjparok er. Kakajoor er ilo aer pād ilo jikin jerbal. Kōṃṃan bwe Irooj, meram eo aṃ en romaak ilo er, Irooj. Bwe ren erom meram ñan jikin jerbal kein aer. Kōmij lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo. Kōjparok kōm, orore kōm jān men in kọkkure otemjej ilo rainin. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Amen. Ñan koṃ ro im koṃ tuning in, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami tune in ilo jibboñōn in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kobatok im ilo iien prayer meeting kein. Jab meḷọkḷọk, ewōr juon naan ijeṇe ej ba subscribe im thumbs up. Ewōr juon bell ijeṇe, riñi bell ṇe bwe aolep prayer meeting eo, video kein rej kōṃṃan im rekāāl renaaj wōj ñan ippaṃ. Anij en kōjeraaṃṃan eok. We love you and God bless.